بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга, бусалба вежарий. Вай таханлера хьехам Ӏашру Зилхьиджа, гӀурбан бетта хьалхара 10 дийнах лаьцна хир бу. ГӀурбан бетта хьалхара 10 де деза ду, хӀунда аьлча оцу 10 дийна чохь дукха Ӏамал, дукха Ӏибадат долу дела. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу хьадисехь аьлла, Ибн Ӏаббас дийцина, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна, къала Расулуллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано элира, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام». Шера чохь догӀуш долу деношна юкъахь кхин деза денош ма дац, хӀокху гӀурбан бетта хьалхара 10 дийнал деза, оцу 10 дийнахь еш йолу Ӏамал Далла дукха езаш аьлла. И Далла дукха езаш йолу Ӏамал еш кхин денош ма дац оцу 10 дийнал деза аьлла. ТӀаккха къалу, цара элира: «Я Расулаллах, хӀай Делан Элча, ولا الجهاد في سبيل الله, Делан новкъахь гӀазот даккхар, иза а деза дац хӀокху гӀурбан бетта хьалхара 10 дийнал?» аьлча, къала Расулуллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано элира царна жоп луш: «ولا الجهاد, гӀазот а деза дац оцу 10 дийнал», аьлла. Эццахь юкъахьара даьккхина далира цо: «إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء». И цхьа стаг гӀазоте араваьлча, и стаг-м веза ву аьлла цо хӀокху 10 дийнал. Шен са а эцна, дегӀ а эцна, шен дуьненан дегӀний а эцна. То есть шен дегӀ а, са а, шен долахь долу дерриг а дуьненан хӀума гӀазотана хьовзийна, гӀазотана вахана иза, шен дегӀ, са, даьхни а эцна шен. «فلم يرجع من ذلك بشيء». ТӀаккха ша цӀа ца веана иза, цигахь дӀакхелхина иза, и дуьненан даьхни а гӀазотехь хьовзийна цо. Иза-м веза ву, элира пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. И хьал доцург кхидӀа долу хьелаш хӀокху гӀурбан 10 дийнал хьалхара цул деза хӀума дац, оцу 10 дийнахь Ӏамал яр иза а деза ду аьлла. Оццала Далла гергахь деза денош ду. ТӀаккха уьш деза хӀунда ду аьлча, хӀокху хьалхара 10 дийнахь марха кхабар суннат ду, исс де хуьлу уьш. Хьалхара бархӀ де суннат марханаш ду, цунна тӀедогӀуш долу Ӏарафат де, уьссалгӀа де, иза суннат марха ду, уьтталгӀачу дийнахь гӀурбан де хуьлу вай. Вай 10 де олу, хьалхара исс де марха кхабар иза суннат ду. ТӀаккха и хьалхара вай дуьйцуш долу гӀурбан хьалхара 10 де, и деза хӀунда ду аьлча, дера ду оцу деношкахь вай билгал ма-дарра марха кхабар ду, тӀаккха хьажцӀа баханчара хьаж дар ду, цуьнца цхьаьна Ӏумрат дар ду, Ӏарафат де ду, тӀаккха гӀурба дар ду, гӀурба дечу дийнахь Ӏийд ламаз ду, оцу юккъахь догӀуш такбираташ ду, дукха Ӏамалш гулъелла-кх хӀокху 10 дийнан юккъахь, шера чохь догӀуш долу деношна юккъахь кхидӀа долу деношкахь дац уьш. Оццал цхьаьна гулъелла Ӏамалш Далла дукха езаш йолу кхидӀа долу деношкахь вовшах ца кхета. Жайнахь билгалдина ду, хӀара хьалхара 10 де деза ду техьа гӀурбан, я мархий бетта тӀаьхьара 10 де деза ду техьа аьлла. ДукхагӀболчара гӀурбан хьалхара 10 де деза ду аьлла-кх, оцу мархий бетта тӀаьхьара 10 дийнал а. Ну, и меттехь билгалдина ду, оцунна тидам алсам тӀебохуьйту вай. Оцу мархий бетта тӀаьхьара 10 буьйса-м иза-м еза ю аьлла, хӀокху 10 дийнал а. ХӀунда ю аьлча, оцу мархий бетта тӀаьхьара 10 буьйсанна юкъахь Лайлатул-Къадри, Лайлатул-Къадар хӀутту буьйса йолу дела. И буьйса вайна ма-хаъара, бусалба стага оцу цхьана буьйсанна йина йолуш йолу Ӏамал, Къуръан аятехь деана ма-хиллара, «خير من ألف شهر», 1000 баттахь ахь йинчу Ӏамалел а еза ю хьуна оцу цхьана буьйсанна йина Ӏамал аьлла. И буьйса йолу дела, буьйсанаш-м еза ю аьлла-кх. Мархий тӀаьхьара 10 буьйса еза ю аьлла, хӀокху 10 дийнал. А вуьшта вай 10-10 хьаэцча, хӀара 10 де, денош вай хьаэцча, хӀара 10 де деза ду аьлла. ХӀокху гӀурбан бетта 10 дийнахь хӀун дан дезара аьлча, вай хӀинца билгал ма-дарра, ла илахӀа иллаллахӀ алар, АлхьамдулиллахӀ алар, СубхьаналлахӀ алар. Жайнахь хьахийна билгалйина Ӏамалш ю уьш, муьлхха а еза Ӏамал хьо еш велахь, и Ӏамал еза ю хьуна аьлла. ХӀинца вай хьехам дӀаболучу хенахь пайхамар хьадис, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من أيام العمل الصالح أحب فيها من هذه الأيام». ХӀокху шер чохь кхин деза денош ма ца догӀу, Далла еш йолу Ӏамал, Далла дукха езаш йолуш, من هذه الأيام, хӀокху гӀурбан 10 дийнахь санна, Далла еза Ӏамал йийр йолуш кхин денош ма дац боху маьӀна ду цуьнан. Цундела вай хӀокху 10 дийнахь дукха хьолехь гӀурба дар нисло дукхахболчу нехан. ГӀурба дар чӀогӀа еза сийлахь Ӏамал ю иза. Делан Элчан хьадис ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀе, ФатӀимате, ПетӀамате, радияллаху Ӏанха, Дела реза хуьлда цунна, оцу гӀурбан дозалла билгалдо-кх оцу хьадисо, деана хьадис ду-кх. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен йоӀ ПетӀамате хӀун аьлла: «Я ФатӀима, – аьлла, – хӀай ПетӀамат, قومي إلى أضحيتك فاشهديها». Айхьа гӀурба дечу хенахь, айхьа гӀурба деш йолу, йоьшуш йолу хӀуманна юххехь хилалахь аьлла. Цундела гӀурба деш волу стаг ша урс хьакха хууш велахь, ша деш долу гӀурбан цо ша урс хьакхар деза лоруш ду жайнахь, суннат ду иза. Кхечо кхо пурба а делла, кхечо урс хьаькхча а мегар дуй аьлча, магам мегар ду, гӀурба дар еза Ӏамал йолу дела, хьайна хаахь, айхьа урс хьакхар деза ду. Дика ду, ахь айхьа хьокхуш дацахь, урс хьокхучу хенахь хьуна юххехь хилар, цигахь присутствовать дар, и деза ду, и ду оцу хьадисехь деанарг. «قومي إلى أضحيتك فاشهديها». Хьайн гӀурба дечу хенахь, урс хьокхучу хенахь юххехь хилалахь аьлла. «فإنه بأول قطرة تقطر من دمها». Уггар хьалха охьабужуш болу цӀий тӀадамца «يغفر لك ما سلف من ذنوبك». Хьуна Дала гечдийр ду хьуна хьалха дӀа мел дахана долу къиношна аьлла. Урс хьаькхна, тӀаккха урс хьаькхча дӀатухуш долу цӀий, иза цӀий тӀадам лаьтта охьабожале, Дала хьан къиношна гечдийр ду хьуна аьлла. ТӀаккха ФатӀимат хаьттара аьлла, ПетӀамата, радияллаху Ӏанха, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчане хаьттара аьлла: «يا رسول الله, хӀай Делан Элча, هذا لنا خاصة أهل البيت, вай Делан Элчан цӀийнан охӀлан ду и иштта деза, أو لنا وللمسلمين عامة, я вайна а, кхидӀа болу бусалба нахана а ду и оццул деза?» аьлча, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: «لنا وللمسلمين». Вайна а, кхидӀа болу бусалба нахана а оццул деза ду и гӀурба дар, къематде даллалц боху маьӀна ду, оццул деза ду иза аьлла. Цундела хӀокху гӀурбан 10 дийнахь марханаш кхабар, иза а суннат ду. Ният муха дийр ду аьлча, марха лоцуш волчо: ас ният ди кханалера гӀурбан суннат марха Делан дуьхьа кхаба. Цо гӀурбан суннат ца олуш, цо ас ният ди кханалера суннат марха Делан дуьхьа кхаба аьлча, иза а кхочуш хуьлу аьлча, кхочуш хуьлу, цхьа а шеко йоцуш. Муьлхха а суннат мархана вай ният дечу хенахь, ас ният ди кханалера суннат марха Делан дуьхьа кхаба аьлчахьана кхачам болуш ду. Шена лаахь, ас ният ди кханалера гӀурбан суннат марха, гӀурбан бутт хӀара болу дела, кханалера гӀурбан суннат марха Делан дуьхьа кхаба аьлла ният дийр ду. Иза суннат марханаш ду. ТӀаккха гӀурба дар, цуьнан дозалла вай хьахади. ХӀокху меттехь вай тӀаьхьо дицлахь цхьа хьадис дагадогӀу суна. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «إذا رأيتم هلال ذي الحجة», гӀурбан бутт хьацӀинбелла шуна гича, бутт хьацӀинбалар боху оьрсийн маттахь новолуние ю-кх. Тахана вай новолуние гича, кхана гӀурбан бутт дӀаболу-кх, муьлхха а бутт иштта дӀаболуш бу, мархийн бутт, кхиболу бутт. ГӀурбан бутт хьацӀинбелла шайна гича, «وأراد أحدكم», шух цхьанне, «أن يضحي», гӀурба дан лууш и велахь, «فليمسك عن شعره وأظفاره». Шен коьртара мас ца йоккхуш, дегӀа тӀера чо а ца боккхуш, тӀаккха мӀара а ца йоккхуш, Ӏайла и аьлла. Мас коьртахь йолчух олу вай нохчийн маттахь, чо дегӀа тӀехь болчух олу. Цундела гӀурба дан лууш волу стага и гӀурбан бутт дӀаболабелча, Оцо коьртара мас йоккхур яц, дегӀа тӀера чо а боккхур бац, я мӀара а йоккхур яц. Суннат ду иза. Дика ду, вицвелла а, вуьшта а, цо и мас яьккхинера, чо баьккхинера, я мӀара яьккхинера аьлла, гӀурба догӀур дуй аьлча, гӀурба догӀур дац цуьнан. Суннат ду-кх цунна, гӀурба дан лерина и велахь а, гӀурбан бутт дӀаболабелча, ша гӀурбан урс хьаккхалца, цо коьртара мас, чо, тӀаккха мӀара ца яккхар. Иза а лардича мел болуш, ял йолуш хӀума ду. ГӀурбан йоьшуш йолу хьайба, иза муьлхарг мега аьлча, эмкал а ю, тӀаккха етта бежан, иза а бу, уьстагӀ а бу. Оцу юккъе йогӀу, газа а оцу юккъе йогӀу, нагахь санна йийр яра ша аьлла хеташ велахь, гомаша а цу юккъе йогӀу. Газанца а гӀурба дан йиш юй аьлча, йиш ю, тӀаккха гомашанца а гӀурба дан йиш юй аьлча, йиш ю. Делахь дукха хьолехь жайнахь хьахош ерг, уггар хьалха-хьалхара йогӀуш ерг а эмкал ю, эмкалаш вай махкахь яц. ТӀаккха уьстагӀ а бу, етта бежан, иза а ду. Дика ду, цуьнан мел хан хила еза аьлча, эмкал пхи шо а кхаьчча, ялхалгӀа шар чу йирзина хила езаш ю. Вай махкахь уьш лелаш яцахь, билгалдо вай иза. УьстагӀа шо кхаьчча хила безаш бу, хенан царний. Нагахь санна шо кхаьчча бацахь а, шарӀехь жайнахь билгалдина мегаш бу, шо кхачаза белахь а хенан царний. Хьалхара цергаш, уьстагӀ лелочарна хаьа иза. Цергаш хийцина и белахь. Цергаш хийцина и белахь, тӀаккха а шо кхачаза белахь а мегаш бу иза. А вуьшта хенца шо кхаьчча хила беза уьстагӀ. А еттий, бежанний, я газий, я елахь гомаший, и ши шо а кхаьчча, кхозлагӀа шер чу йирзина хила езаш ю иза. А дика ду, тӀехь сакхтах дерг вай аьлча, тӀехь сакхт долуш, дефект йолуш хила йиш юй аьлча, хила йиш яц. ТӀехь сакхт а, дефект хила йиш яц. ТӀаккха цундела имам Нававис, радияллаху Ӏанху, Дела реза хуьлда цунна, тӀаккха МажмуӀ жайни чохь, Шархьул МухӀаззаб чохь, кхидӀа долу жайнашкахь ма-хиллара, билгалдина ду: «لا يجزئ», мегар яц, «ما فيه عيب», шегахь сакхт долуш йолу хӀума, «في الأضاحي», гӀурбан е мегар дац, сакхт долуш йолу хӀума. И муьлха сакхт ду аьлча, «ينقص اللحم», жижиган эшам беш и сакхт делахь. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдина долу: «لا تجزئ أربع في الأضاحي», аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу хьадисехь: «Йиъ хӀума ю шуна гӀурбан е мегар йоцуш, ахь цуьнца дича а гӀурба кхочуш хир доцуш, диъ сакхт ду уьш». И еа хӀума жижиган эшам болу сакхташ ду цигахь хьахдинарш. ТӀаккха царех хьалха хьахийнарг: «العوراء البين عورها», бӀаьрга тӀехь кӀайдарг дерг аьлла. Вай бӀаьрга тӀехь кӀайдарг бохург, иштта бӀаьрга тӀе лацаелла хӀума йолуш. То есть цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, бӀаьрзе а ялахь. БӀаьрзе а ялахь. «البين عورها», и кӀайдарг билгал йолуш, то есть цуьнан бӀаьрзе хилар къаьсттина билггал чӀогӀа и бӀаьрзе ялахь, и мегар яц аьлла. И хӀунда мегар яц аьлча, бӀаьрзе уьстагӀ белахь, я эмкал ялахь, я етт белахь, бежан ялахь, оцу бӀаьрзечунна буц а хӀума а яа цунна хуур дац, цуьнан царний бежехь цхьаьна йолуш йолу уьстагӀ белахь, кхин ялахь хьайба, шайн бӀаьрса дика дерг, хьалхара дика-диканиг кхалла а кхоллуш уьш дӀаяхча, хӀокхуьнан бӀаьрса кхочуш ца хиларна, дикка бӀаьрзе и хиларна, тӀаккха хӀара яа буц йоцуш йисана, цу тӀера оза лаьттар ю иза аьлла. Цундела «العوراء البين عورها», бӀаьрга тӀехь кӀайдарг олу-кх вай, и кӀайдарг бохург бӀаьрга тӀе лацаелла хӀума хуьлу и, вуьшта бӀаьрзелла хуьлу и, дерриг цу юкъа догӀуш ду иза. «والعرجاء والمريضة», цомгушнаг мегар яц аьлла, «البين مرضها», шен цамгар билгал йолуш. То есть вай цомгуш ву олу, пӀелг лазбаьлча цомгуш ву ала йиш ма яй вай. Жимма хьан коган ов тоьхча а цомгуш ву ала йиш ю вай. Но стаг дӀа а вахалуш, хьа а валуш, ламаз а далуш, охьа а таӀалуш, хьала а таӀалуш, маьждиге дӀа а, схьа а вахалуш и хилча, цхьа кӀеззиг цамгар лору иза. А дика ду адамашкахьа билггал цамгар хилча, гӀатта а ца луш, дӀа а ца вахалуш, Ӏе а ца луш хилча, чӀогӀа цамгар ду цуьнца эр дара-кх вай. Оцу кеппара хьайбанаш вай хьаэцча, «البين مرضها» аьлла, билггал шен цамгар къаьсташ долуш чӀогӀа цомгуш и ялахь. ТӀаккха цомгуш и хилча, иза кхечаьрца кхибер, кхераш санна, уьстагӀий санна, кхин йолу шен бажехь болу бажа санна, яжалур яц и аьлла. ТӀаккха яжалуш ца хилча, цуьнца йолу цамгар бахьанехь, иза гӀийла хир ю, жижиг дика хир дац цуьнан, оза хир ю иза аьлла. КхозлагӀнарг: «والعرجاء البين عرجها». АстагӀнарг аьлла. Цуьнан астагӀа хилар билгал долуш. И астагӀа хилча, шен астагӀа йоцург сиха йола а елла, шена дика-диканиг ежачохь буц кхоллуш, уьш дӀагӀур ю, хӀара тӀаьхьа а йисна, кхуьнга вониг кхочур ю. И санна долу бахьанашна тӀаккха и оза хир ю аьлла, жижиг тоьлла дика хир дац цуьнан. Цу тӀера иза а мегар яц аьлла. ЙоалгӀанарг: «والعجفاء التي لا تنقي». Ӏаджфа муьлхарг ю аьлча, озаниг ю-кх иза. ГӀийла, оза, тӀаьхьа жижиг хьаса а боцуш олий вай, тӀаьхьа дилха доцуш. ТӀаккха «والعجفاء التي لا تنقي» бохург дукха озалла, даже жижиг тӀум юй, иза а йоцуш, тӀаьхьа жижиг дилха доцуш боху маьӀна ду-кх вай хьаэцча. Иза а мегар яц аьлла. ХӀинца юха доцца билгал до вай хьадис. Цигахь бӀаьрзе елахь, бӀаьрзениг мегар яц элар, тӀаьхьа бӀаьрг тӀехь кӀайдар йигерг. ТӀаккха цомгушниг мегар яц элар, астагӀниг мегар яц элар, тӀаккха озаниг мегар яц элар. И деа цамгар чӀогӀа цунах и хьакхаделла, тасаделла делахь. Масала, цхьаерг тоьлла дилха долуш, мохь йолуш тоьлла ю, важа цул гӀийла ю. Но и жимма гӀийла яра аьлла ца мега бохург дац, хӀунда аьлча цуьнан оза хилар тӀаккха чӀогӀа доцу дела. А вай гӀурбан йоьшуш йолу хӀума уггар тоьлларг, уггар нисъелларг, уггар лакхара барам и ларбан безаш хуьлу вай. Уггар лакхара барам. Цундела гӀурбан йоьшуш йолу хӀума иштта шегахьа и куьцаш долуш, и сипаташ долуш хила езаш ю. Оцу сакхташ юкъе догӀу, нагахь санна лерг даьккхина елахь, или лерг тӀера дукхахдерг лерг дӀадаьккхина елахь. Иштта оцу цхьа кӀеззиг даьккхича а вай ШафиӀий мазхӀабехьа, «ولو يسيرا», мел кӀеззиг хӀума цунна тӀера дӀаяьккхинехь, я цӀог дӀахадина хуьлу, я цӀог дӀадаьккхина хуьлу, я лерг дӀадаьккхина хуьлу, я лерг тӀера хӀума дӀаяьккхина хуьлу, вай ШафиӀий мазхӀабехьа гӀурбан йоьшуш йолу хӀума гуттар чӀогӀа тоьлларг аьлла хьахдина ю. ШафиӀий мазхӀабехь мел кӀезиг хӀума дӀаяьккхича а ца мега. Ну, кхидолу мазхӀабашкахьа цара ах лерг тӀе кхаччалц дӀадаьккхинехьа, къаьстана лергах доьалгӀа дакъа, кхозлагӀа дакъа дӀадаьккхинехь мега аьлла долу хьал ду, ну, цундела вай хӀун олу? Делахь со базар вуьйтуш вара, я со базар ваханера олий, телефон хьатуху. ХӀинца меттехьа, хӀинца аша хьехам бечу хенахь, иштта рузбан дийнахь, маьждигехь, уьш тӀевеана хаьттича, телефон тоьхна хаьттича, хьехам бечу хенахь аша бохучу кепара яц, жимма лерг тӀера, жимма бирк тоьхучу хенахь хӀума дӀаяьккхина хӀума ю, или просто лерг хадина ю. Лерг хадина хиларха, хададар дӀаяккхар лоруш дац шарӀа. Хадина хиларх мегар ю аьлча, мегар ю. Цхьа а хӀума дац цигахь. Ну, дика ду, лаьтташ ши уьстагӀ бу-кх. Цхьанне лерг хадина ду, вукхуьнан хадина дац. Вуьш цхьатерра а бу и шиъ. Всё-таки хьоьга жайнахьа гӀолехь дерг, лерг хадина а боцуш дерг эца боху хьоьга. ХӀунда аьлча и уггар тоьлла лоруш ду иза. А дика ду, тӀера дӀаяьккхинехь мегар ю аьлча, вай ШафиӀий мазхӀабехь мел кӀезиг дӀаяьккхинехь мегар яц аьлларг, кхидолу мазхӀабашкахь цара магийна, вай хьалха, вай Нохчийчохь, вай махкахь дуккха а лелош уьстагӀий а долуш, бежанаш а долуш, дуккха а даьхний а долчу хенахь хьама, иза муха лелае еза, цунна дола муха дан деза, и кхиа муха йан еза, лерг дӀадаккха йиш яц, я цӀог хадо йиш яц, цӀог дӀадаккха йиш яц бохуша, наха лелийна. ХӀинца дукхахъерш хьакхоьхьуш ю кхечу махкара, привозной. Цара лелош ерг хьоьгий, соьгий гӀурба уггар тоьллачу кепара, уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь дайта лелош ма яций, цара шайн бизнесан йохк-эцаран леладо и даьхни, цара бирка а туху, кхидолу хьал хуьлу цигахь, ну, ахь оьцучу хенахь тоьлларг хоржур ю. А вуьшта маъ дӀаяьккхина олу вай. Маъ дӀаяьккхинарг мега аьлча, маъ дӀаяккхарх мегар ду, но маъ дӀаяккхазарг и гӀолехь лоруш ю. Вай иштта билгалдича. ГӀурба вайна ма-хаъара, цуьнан деза хилар билгалдина вай хьадисехь деанарг. ТӀаккха хӀораммо ша-ша дича деза ду, или тӀаккха семьяхь, доьзалехь цхьаммо дича кхачам бу олу. Нагахь санна юург-мерг цхьаъ йолуш, кухни текх олу-кх вай, текх цхьаъ долуш, юург-мерг цхьана чохь йолуш, цхьана кертахь нах белахьа, цу кертара дас гӀурба дича, массарна а тӀера дер ду иза. Массарна а мел хуьлу цунах ял хуьлу. Ткъа дика ду, юха шолгӀа хаттар кхоллало. Делахь хьажахь, тхо цхьаьна Ӏаш ду, юург-мерг цхьаьна а ю. Тхан да ву, ну, со 15-ра а ваьлла, 20 шо а долуш, 30 шо а долуш, балхахь некъахь а волуш, сайн аьтту болуш ву со. Ас сайна тӀера дича кхин а диза дарий аьлча, ницкъ кхачахь, цу кертахь маситти уьш велахь, хӀораммо ша шена тӀера дар уггар лакхара барам и деза ду. Но кертахь вай хьалха билгал ма дара, цхьаммо дича, массарна а мел хуьлу аьлча, массарна а ял хуьлу, мел хуьлу, массарна а тӀера а долу. И муха ду аьлча, хӀинца, масала, вай хьакъикъат дечу хенахь, йоӀан тӀера цхьа уьстагӀ, кӀантан тӀера шиъ олу-кх вай. ТӀаккха и кӀантан тӀера шиъ боху, ахь цхьа уьстагӀ бийча а, цхьа ка бийча а, суннат кхочуш хуьлу, хьакъикъат кхочуш хуьлу, дуьззина хьакъикъат хуьлу. Ну, жайнашкахь ши ка, ши уьстагӀ аьлла, кӀантан тӀера билгал хӀунда дина аьлча, уггар лакхара барам и болу дела. Хьайн аьтту а белахь, хьайн таро а елахь, кӀантан тӀера шиъ бе, аьтту бацахь, цхьаъ бийча а хьан хьакъикъат кхочуш хуьлу, суннат кхочуш хуьлу. Оцу кеппара гӀурба а вай, оцу кертахь коьрта цхьаммо гӀурба дича, массарна а мел хир бу, ял хир ю, нагахь санна аьтто белахь, хӀораммо ша-ша декъа хӀоьттина, шена уьстагӀ эцна, шен цӀарах гӀурба дар и деза а ду. Цундела Дала и марханаш кхаба а, гӀурба дан а, тӀаккха Ӏамал ян а, Ӏибадат дан а Дала ийман, ислам, тавфикъ лойла вайна. ЛадогӀарна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. لا إله إلا